e tiisitswe ke boetapele bohle ba SADC bosiung bo ka pele ho ba maobane mane Pretoria moo ke neng ke le teng mme ke emetse moifo wa Lesotho ko eteletse pele. Ke kopa bana bao ba rona le bana bao ba bo rona ba ka moo hore ba hlomphe tayo eo hobane e molemong wa rona re le batswadi ba bona re le bana ba bo bona hore dikgetho tsena e tle ebe tsa kgotso tse bileng di nang le ponaletso. Mabaka a mang a tshireletso le a mang jwalo ka ha le bona ona tjena hore ke tshireleditswe ke batshireletsi ba tswang ka ntle ho naha, ho tla nne o tswele pele ka sebopeho seo ho fihlela dikgetho di fela. Jwale ha di fedile jwale re ipone hore na re sala re sebetsa jwang. Rona Makobotata ha re a kenela dikgethong mona o tla feletsa motho e mong. Re kenetse dikgetho tsena ho tla kamaka hore na ya re feletsang ha re tswa kgweleng o tla ba le bohole bo bokae ka morao ho rona. Haeba hona le motho ya reng a ka sebedisa boloi hore mokga wa dipolotiki o nang le dihlooho tse kana di apere uniform ona, o ka hlolwa ke mekga ena ya dipolotiki o tla fumana batho ba bahlano ba apere uniform. E tla ba boloi bo teng ka hara naha eo. Empa re ke be ka di hlola ka ho apara uniform mona sebokeng sena. Re tla di hlola ka hore bohle ba ingodiseditseng dikgetho mohla letsatsi la dikgetho ba o kokomala ditsing tsa kgetho o kokomale ho fihlela sephetho se phatlalatswa phehang mefao le ho kokomala le papa le morokgo mono. Hobane ha le qeta ho tloha fela balotsana ba tswa dipakeng ba tjhentjha dipalo. Kgale re jwa metlakala ke bana ba malapa a mang. O fumana motho menopo le meputso a ntse a ja batho metlakala moo a hlola ho ithekela vaseline. Batho ba sotlehile Lesotho mona ba rongwa ntho tse ditshila. Ha ke so bone batho ba sotlehileng jaaka batho bana ba rongwa ntho le ditshila ke ma-gentleman a jang ha monate Maseng West mana. Ma-gentleman ana a roma lona tjhaba sa Modimo ho a etsa ditshila tsa bona. Ha le qeta ho etsa ditshila ba le lebala ba ke ba le hopoleneng, ba ke ba le hopoleneng. Ke tshelela ka banna ba eso bao mabatoa a ba kgethileng ho emela dikgetho. Ha le ya mono le ya la lona banna ba eso ho tloha ka ena ya bua nna ke kgethuwe ke batho ba le batho la Habia. Ha ke ele nna mono ke la batho ba le le batho la Habia. Empa molemo batho ba Habia ba nketseditseng ngwana ke hore e bang ka batho la kgolo e bang ka ba le tona ha ele bo parlamente bona ba ilo mpha bona mililemo tse hlano di tla fela ke ntse ke khola batho ba Modimo ma parlamente ya eso batho ba Mosaka le rona ha re ka ra itella bona kgwelemo tse hlano fela ga ka ra itella batho ba ba Modimo ba wa ka wa itella ka di weekend wa ba hlwela ha ba kula ba thakela malapa ha bo hloka le tswalla le bona mabitleng moo na ba nna taba e ntse se le mosebetsi wa Modimo na ba kgetwa ba eso. Ha re ke re inahaneng botjha ka pitso e re ikentseng ho yona hore ebe re bokeletse batjhabisaba bona re se bokeletsa hore se re fa mosebetsi wa lemo tse hlano re se bokeletse ntho eno mo mme ke sena se re bokanetse tsebile se a re didieletsa batho ba mantswe a bona ntse re a didieletsa re ba re didieletsa hobane re tswetse ditiro ba feta ba re didieletsa ba le ditlhopho tse bileng teng ba keteletse ba dumellane hore lebatoweng le itseng re tla tswa ka nyeo ba no tswa motho a le mong le itseng re tla tswa ka nyeo le itseng re tla tswa ka nyeo eo ha ke a hopola hle masisa pelo a sia motseng mane ha tle parlamenteng mona Masego. Parlamente ena ya Lesotho ba kgetwa ba eso ba dilo ba kgetwa ka ho fela lona ba Makobotata ona ya tla salam. Parlamente no ka mo ka la bohlano e kwala ka botlhalefu bo wane motshea e kwalwa ho be le sebaka sa hore
o mathe o ya lebatoweng o qeta weekend le setjhaba sa eno o se bolella na o etsahetseng ka parlamenteng o mamela mathata a sona o tsebe jalo o tla qoqela mmuso le matona hore ha e sumane ke ne ke le teng ka weekend ke fumane mathata a tje jalo ba fumana batho bana ba maboteng a tswang hole re thulela le bona point mo ha ke re ke a kokota bosiu go utlwa lentswe la monna ka mona ke re ke fumana hore ke mokgatlo wa Thabatseka hela monna ya ha e no Thabatseka mona ke rona mo taba ena le ha ba e kang kwa le boswasi botiro ke hore re hlokela setjhaba toka se a re kgetha re se hlokela toka ke a le rapela banna ba eso ke khumame ka mangwele ha re tshabeng modimo re baballeng tjhaba se ditjhelete tsa ho palama dibese ba dinkile kae batho ba a re ipotseng fela na ba palame dibese ka tjhelete ba tlile ho rona ho tla re fa mosebetsi wa lemo tse 5 years nna ona wele tjena ka tuwe mo bana ba ka ba nhlafaletse mona metswalle ya ka bozuma ba nkadime batho kana ba nkatile lefatshe le le re phallelang hakale ka le Basotho lefatshe le le utlwelang bohloko hakale ka le Basotho ha e ka re thekesella ho hlwane lo etsanang hampete re lefatshe le le re batho ba se bopeho se feng hela batho ba iso baruti ba modimo re ruteng lentswe la modimo re ruteng tshwarelano re ruteng ho rata wa heno wa bo rona jolo ka ha re itata re ruteng baruti re ruteng hobane ha le re ruta re tlanne re le fekoleke ha re na le taba ye hobane re a tseba hore moruti o tshwanetse hore a phele le yena fela a go le re ruteng khotso a go le ruteng lerato a ke le go ruteng kutlwelano bohloko a ke le go ruteng ho tloela ho senyetsana a ke le go ruteng ho tloela re gana hampe re regelana bora ha re ke re beng setjhaba sa moshweshwe a itseng khotso ke kgaitsedi ya hae Basotho ba e soma ko botata ke rapela ke khumane ha re ke re beng batho ba sebele hle ha re ke re be batho ba tshabang modimo hle ke le rapela ka moya wohle wa ka hore ha re ke re beng batho ba nang le kutlelano bohloko bongata bona bo bokaneng mona tsatsi le leng mo re bokaneng teng ha e sale re qala campaign ya rona ya dikgetho hona le ba tswang makgotleng a mang le mekgeng e meng ya dipolitiki ba joinang ko botata ya o dumedisa mmui wa television ya Lesotho jwalo ka ha wa mphato wa sa nhlalositse hore o tlo tla o tsamaya le nna ke batho ba mahlabani ba go botata ke maqengwanana ka o tsa fumana di seka teng ka mono a maketse fela hore na hana ba tsetse batho ba go buta o fela hela maqengwana a betwa ke bana mo ebe modimo o ntse a reng ka rona setjhaba sa Basotho ha bana ba le bo di ba beta bonkgono wa bona thoso ile ya sa ha o kae taba tsena di tshwanetse ho dilo ba di lokise nna mona ho bana ba senyang taba mo ka thabeng le ba senyang taba mo mabenkeleng a batho ebile o nkile hobe ho na le mongwe wa ba dishopo mona ka ile a bula e mong ka bulete kae ka morao ka mona ho bisitswa go hlalosa bana ba le teng utlwa e ka motho o monga shopo eo o rate mosa investi re mo fe mmethe hobane o thintse motho a se ka mo bolaya o mo badisitse o kena mabenkeleng a banna ba bang re na le kganye ena e ntseng e etswa mona ke batho ba hlomphollang Motlotleng a se ka dipolotiki ebile a kene a kena dipolotiking Motlotleng ka hodimo ho qoso a ke a qoswa ke mang kapa mang ditaba tsa hae di na le tseo di sebetswang ka yona ha ka wela qosong ho na le bathunyana ba bang mona ba ntse ba ba tlosa Motlotleng ha ke tsebe na ba hlahetse naheng efe ha ba hlahetse naheng e ha ba hlahetse naheng e ke ba tsela kgomo ba ke ba inahane hona banana hona ke le setulo di ditanga ha o kena sekolo ka university ka mo ba lo bona yana la LLB o zo go ka challenge
ngwana wa moshweshwe o bo go ka tsaletse bana ka mangolonyana ba fumanang ka university ka moo ba bang ba bona ba bile ba ntse ba fitlhisa moo ke matitšhega a bodileng go na le ba re tsebang gantle go pasa ba ne ba sa pasa ka moo banna ba thuswa fela re a tseba ebile ka tsatsi le leng ke tla ba phanyaola mabitso ke wena o se go pasa ka university ka bana ke tla ba phanyaola ke ba phanyaola ona jwang ka tsatsi le leng Venga mo fa taba hii. Ka ba phanyaola la paka ka tsatsi le leng. Batho ba eso le tluile dikoleng tsa naha ena. Mme le tluile dikoleng tsa naha ena re tlilo le tsebisa batho bao mapatweng ba tlileng le bona ba taemela dikgetho. Jwale ke bua le bona. Batho ba eso parlamenteng mane meleko e mengata e le tla thulana le yona eno a o nonne segona a o na o nonne segwane eno a o nonne segwane o bua le modimo wa hao o se ka nonnosega ga bonolo o bua le modimo wa hao o tsepame tshepong ya batho ba o kgethileng o botse parlamenteng ba ikella ho matshwenyeng a bona ba be wena ka pelo o ba ele parlamenteng ba bang e ga ile parlamenteng a be a feteng le lotone a kgethuwe ke mang ke banna le basadi ba ileng ba kokomana ka ga letsatsi le tjhesang kapa ka ga segane ha ba dikgethong tša tshwara mohla o batang ba kgetha motho eng a fihla ka mona wa itseballa o sa tsamaya sepoente mane ona bo etsa malao ya kokota se utlwa le ya motho wa kae ka hela monna bona ke ha una ba o be sa haempa ka weekend dipota mona ke ona motho bo etsa motho lona banna ba e ba re sino ba se bule ma ha bo lona ba weekend le tloe mona lo bua le setšhaba sa bo lona ga se kopo ke taelo e tswang mo etapele wa kubotata o maparamente a kubotata a e tšhabeng sa gabo bona ke taelo e tsamayang le nna yang tlama le ka utlwa e mongare ke bua bonolo bane nna ga e so a bia wa ufiana ga se nna itse motho wa go e legona nna ke sa ke bone ba e so ba sentse ba ntswalela gona mme ba bene ba ka bile nna ba ntswalela kae kapa kae ga ke pele ditaba tsena tseo re di etsang hle ga re kgethile banna ba eso di hle ke mpe ke bua le lona ga ke bue lona indirecte ke bua ke le tobile ke lota phatlheng batho bana ba ntseng ba kena mona ba etswa mekgeng ya bona ba etla o eisi ba bone tshepo mme tshepo eo re tla e bontsha ka mosebetsi wa rona re kena ka parlamenteng parlamente ena e ketang mokoro e ile ya kwama selekane sa rona le LCD se sa sebetse monna bo bona ya eteletseng ya LCD a santse a konkota le ba bang ba gabo kamane gore re tlose ba theethuso motšhaka mono ka parlamenteng ka moseba ka hela bona ba re ena ya ntsha lefela ka ba ke a e kwala parlamenteng ka e kwala bua dikgetho ngwana jwang jole batho bona ba reng kgetho tsena di le tumeditse ga re na tšhelete ke maile nna ke na le yona ke nna ke na le yona fela ke ya dikgethong mme batho ba elang parlamente mono ba isa boqhekanyetsi le bakgane ba ele setšhaba gobane matla gona ke a lona matla ga se a le parlamente matla ke a setšhaba se kgethileng le parlamente matla a se a tonakgolo matla ke a batho ba beile modimo setulong sa tonakgolo matla a se a letona ke a batho ba beile modimo setulong sa letona matla e a bona banna ba eso matona a eso ke a le kopa ke a le rapela ga re ke re boneng re fapane ga re kena ka parlamenteng ka bona ga re kgutla e se le gona ba busang le bana go se go le modimane re nnenne ba bantšheo re nne re ba tswake-tswakele ba seke ba re kwatela ke re ga re ke re bontsheng motlhala wa gore letona ke theka sompha setšhaba ga re ke re eng mono re nkile kano ka teng ditšhaba tsena gore ilo ba matona a tla hlompha setšhaba
a be a sebeletse molemong fela wa setšhaba e seng molemong wa rona re le bande malapa a rona. Taba eno ke taba e bonolo ka mokgwa o makatsang ho e etsa, mme ha ke bone ekare banneng bana bao re tlo sa le bona hona jwale ho na le monneng ka ba le tsela ya hore a ka solwa ke taba eno. Ke ithutile bona ke ba bone, mme ke le ho ba kgetha ntle le ho mebedi ya bolo ke a ka kena ba sa le batle bona jwale. Ebile ha o ka sheba pe dilemo boholo ba bona ke batho ba batjhang haholo. Ante di sheba di bona nka hawe re a ketella go sele metsotso ka parlamenteng ka moo ke le batho ba batjhang fela ha o le molato itse bona ba bang go sala o ketela ka morao mo go itshomolela. Ehlile nna dikgetho tsena tse ke di emelang ha di keta o tsena motho a tla re kenele parlamente ke tla tsietsana le ena. Tshwanetse ke bile ba tswele ke bapale dikolo dintshisetse di etse ntho tsena kaofela. Hobane ke tlabe ke sebeditse ke hotse ho lekana hore jwale ke ye pensioneng o ikella pension. Mme batho bana ba ntseng ba bua mona ba re ke haneletse ditulo ba bua ntho e selo kana ke akadima ditulo ha bo ba boulela tulo tseo bang ke sa dule ka dibula tsa bona ke dula ka di bontsha ka moo ba belaela ke ngwana moo wa bua mwana o ke ditulo la rona canvas le canvas ema ona di tsa tsabai tswella di bono tsa tshabane tse ile tse ditulo a bitsa rona tsa botjheng lona batjha kenang sekolo matitjhere rutang bana ba lona re tseba mathata a rona basebetsi mane di-condition tsa lona tsa tshebetso meputso ya rona eng kaofela ke dintho tse be ba etsang. Parlamente ena e tla etellwa pele ke go bota tla tlameha hore hlahlole ditaba tseno ka sokolosi e kgolo haholo. Go ska ba le batho mona ba sebeletsang setjhaba ka boitelo ba ntseng ba belaela. Re na le maponisa mona a teng mona ao re sebetsang le ona, nna e se sebetsang le ona ka kotlolo hobane ke letona la maponisa e ba laisha boetsing. Ho na le ba bang ba baholo ba neng ke sa bone tabang tsa bona mona ke ba jai boy ke a ja ha ke sa bone hantle hore na e le baleng ba le ka boy ja le mokwata e siye boy tse ka ka tsitsi ke katella fela ka hore ditlaleo tse sa amane mo ke boletse go nna le dikopane dire na ya le sopele go go ya dikgetho mme ina sa le di sebetse ka thata o thusa Basotho mo dikgetho tseo di sebetsa kgotso. Ke se ke boletse hape hore kgotso eo kwang Lesotho re tla e sebetsa ka sepolesa se tlatsane le dipolesa tsa dinaha tsa SADC jwalo ka le ba bona ba le teng ba South Africa ba Namibia ba kae jwalo dibakeng tse fapaneng tse ka hona ba ntse ba re tshitse hobane bona jwale lekgahlelo ya rona e ntse e na le mathata a ntseng a lokiswa mme a tla qetela ka morao ho dikgetho. Ditaba tsena kaofela tshwanetse tla romella moifomo wa balebedi ba dikgetho ba tlo lebella hore dikgetho tsena di tsamaiswa hantle. Ha re ba amoheleng ka pelo tsa rona tse tshweu le ka Bosotho ba rona bo tsebang ho amohela baeti hobane ba itjela ho rona fela ka setswalle le hore thusa hore re fete fela mothatinyana ona o bona la hane letse ho ona wa ho sita ho isa ditaba tsa rona hantle. Mme ke a le kopa ba go tata hore ditaba tsena tse tlang tsa sebetsana hantle re dirise dikgang tsa tsona re dirise dikgang tsa hore na re lokisana ya rona jwang hore se ka qetella re nae ka balellwane na ya DRC mo re tseba batho ba DRC ke sona ka bona hobane bana le temane tse ngata bona bo tse makgwadi ba ka di ratang ke le ba ba tabanya tsa dilele dilele
ke ya ditshekatsheke tse nna tabeng ya moruo wa rona le dikamano tsa rona le Afrika Borwa gore di ntle haholo gona jwang. Mme taba ya letamo ya dihlaba re tla re tswele pele ka tumellano e ne ke saenwe ke motlotledi President Zuma go kena morerong, mme morero o tla boela o etsa mesebetsi ka thaleng ka moo o boele o kenye tjheletenyana mokotleng wa rona hobane jwale metsi ao le ona re a rekisa re sa fe Afrika Borwa mahala. Ke be ke le phatlalletse hore kgetokisong ya dipuisano tse matla le Botswana le bona ba re bone mokgwa ona re etsa jwang hore le bona ba fumane metsi. E leng hore dintho tsena tse modimo a re fileng tsona ha re ka ra di tshwara hantle, ra batla dipuso tse hlakileng tse hlaphoetsweng bofuma bo tla fela ka hara naha ya Lesotho. Mme nna ke a le tshepisa hore 5 years ena e tla ka le fa yona ha e fela bofuma ya tla be le pale ya maobane. Motho e mong le mong o tla ba ja hararo ka letsatsi, motho e mong le mong o tla ba tseba ho isa ngwana high school, monna e mong le mong o tla ba tseba hore ha nngwe ka kgwedi a ka ntle mosadi ya hae ba ke ba ho ja restauranteng kae kae ha ba le batho ba phelang toropong. Ditaba tsena kaofela di bolela ditlhaparo ya bophelo le tswelopele ya setjhaba le batho ba kgotseng ka maleng ba na le kgotso, batho ba lapileng ha ba na kgotso, batho ba labalabelang hore a feta tshentsereng ya lebenkele ya bona borikwa bo botaka ka banna a tseba hore ana tjhelete ya ho reka ke mona mo a tla beya ho tshwatla dibanka ho rampa reke borikwa. Empa ha moruo wa rona o nyewetse boemong bo ka hodimonyana, motho e mong le e mong a kgola betere, dipenshene tsa baqekwana di nyolohile, dipatala tsa batho ba sebetsang difemeng le baka tse ding di nyolohile, dipalatala tsa batho ba sebetsang mmusong di nyolohile. E mong le e mong o tseba ho ikgona ka boemo bo sabelaetseng. O tlo tla sanna ba neha ho tsena o le bona ba tla leka ho etsa boshodu. Ke ba etsa boshodu maponesa a tla go tshwana. Maponesa ke qetella ka ho laya lona e file ho tloswa ha masole ditabeng tsena o beile borakgae hodimo haholo mahetleng a lona ha o jwale ke lona ba tla boloka kgotso nako ena ho tloha hona jwale ho fihlela le ka morao ho dikgetho poloko ya kgotso e le matsohong a lona. Le hlokometse hore o bile ditlhopolo tse ngata boetapeleng ba lona. Ditaba tseo tsa tlhopolo ya boetapele ha se tsa lona, ke tsa rona re le mmuso, rona re ne re hlokola hobane mme re na le mabaka a re keng ka phatlalatsa hobane o ba nna o lebisa ka motho mona hore na o tswile mosebetsing pele o nako hobane ntle ya bana a hlahile ka kgotla. Ya ho qetela e ke behang ke ya hore taba ena ya hore ho na le batho ba reng ba tlosa motlotledi re tla sebetsana le yona. Re tla sebetsana le taba eno hobane qetellong ya maqetello re tshwanetse ho rutana hore na Lesotho mona ke hamang ha se hamang. Lesotho mona ke ha Basotho. Lesotho mona ha se a di-clever tse itseng tse nanang hore di hlalosetse ho feta batho ba bang. Mme ka hara di-clever tseo ho na le batho ba diagente ba rutilweng ka di-scholarship tsa mafutana a Lesotho mona. Ba dutse ka diofising tsa bona ba loa maano a hore na ho ka diwa tonakgolo jwang, ho ka diwa mang jwang, ho ka diwa mang jwang, ho ka diwa mang jwang. Hela ha re ntho tse one fela bahlanka ba heso ke lebeng. Ebile nna bano ba ntseng ba re batlang ke ba diakgentenyana bano ke a ba tseba le mabitso. Ba emise bono ba emetse hobane ha nka ka utlwa moputunyana o ba bona o tlo tswela pele next week ke tla ikopanya le bona. Ke qetelle ka ho le hlalosetsa hore ke na le ofisi mona e ileng ya kwalwa ke makgotla mo eo ka yona ke ne ke phallela mafutana metseng ma mme ke a phallela ka staff sa ka tseo ne ke se sebedisa ho latela nna monga ofisi itse ofisi eo ha e ne kala ho thewa e ne theo ke mongadi Mosisidi ya ba yena o e fa mohatsa ha nne mathato hore a e tsamaile. Nna ke file motho e ke ratang ho sebetsa ka yena o rata maise o siye le motho e le ke mo ratang o ratwa ke nna ha ratwe ke motho e mong. Jwale ha re ntse re le mono kgang ya ho thusa setjhaba mona o kwetse
batho ke bane mane re beile maotoana a batho ba senang maoto a dutse ka mono a na tshwanetse le a fuwe batho a kgwesitswe melotong ya bona. Ditaba tsena kaofela di emiswa ke dipolotiki tse maketseng tsa morao. Mme ke rata ho le jwetsa hore dipolotiki tsena tse maketseng batho ba utlwang bohloko haholo ke rona. Hobane ha nna ke thilwa ho thusa batho ba fumane maoto a kgauweng a ka sa kgaoha, ke ne nka nna ka ga se ntho e utlwisang bohloko. Fela ke utlwa bohloko hobane ha ke batle ho bona motho e mong a kgauwile leoto fela a sitwa ho phetha mabaka a hae, empa a ka fuwa leoto le tsa maiketsetso le tla etsa ba tsebe ho phetha mabaka a hae a nna ntse a sitwa ho a phetha pele leoto. Dilusi di bokeletse ka ho sinka mono thepa tseno ka baka la taelo ya lekgotla a makgotla a madimabe a Lesotho mona Maraotjhi. Ho na le e mong ya reng o re challenge ha re kgethile judge. Na ba kgentsenyane e nngwe bona e reng etsa re qosa ha mmuso o kgethile judge ya ba ya hlohonolofatsa ke motsotsing. O challenge mmuso, o challenge tonakgolo ya mmuso, o challenge motsotsing hobane ha re ke a kgente elang banna ba eso lefatshe le ka ke la Jehova ha se la ke a kgente tsa bashanyana tsa tsana. Le skevela qetella bala etsa phoso la qetella ka ho bokana mona ka ba le ho kgetha. Ke a le rapela le khumane tsamalo kokomala mono le kgethe a le keta ho kgetha le kokomala mono bona ga ho fitlela ho patala tsona ya hlotseng ke mang tshintshana ditimono ya mashirishile thusana ba tsao.